Nelitum apherangke Joysing Teron lapen Ram Teron angbong chehut cheputpon. J I Kathar Sonitpur District along DC keklem kedambom ahut aputhak klardak kachini abangphu Ram Teron pen chehut cheput abirta angton alamthe arju-ik sinang. Non alangliphan neli amen ta chininelang, akur ta chininelang. Alangliphan neli ladak social media alongsi theklong. Alangli non abangke Duarbagori constituency labangso thevang pu alongsi neli alangliphan theklong amatsi alangliphan non chehut cheputponji. Alangli social media along alangli Jiten Phangcho pu labangso YouTube channel mate ta Facebook along theklonglo. Lasi labangso amonit aphan neli kiri arji dinghoilo. Lasi alangli J I Kathar, alangli Sonitpur District along alangli DC klembom ahut alangli Karbi atum aphan rappik, hadak thek-an un-an abangke rap pusi pu. Dei, kisiman atum Karbi Anglong arat atum abangke J I Kathar abangke hadak arat aphan rap damde thangta klemkle ma Karbi Anglong hadak DC klembom hadak thangta klemkle pusi pu. Tame halaso nangli social media along isi YouTube along, Jiten Phangcho YouTube along nangli kipipon abangke hadak nangli abangke hakhi cholorlo, raplonglo, hadak penang an rapkang pusi pu. Lasi nangli angton alam thantha lapen aphrangsi chingki ke aphrang nangli men lapen nangli kedo adim thantha. Neli men ke Ram Teron, kedo adim ke, arong amen he. Arong amen ke lake Mohojuli Pothar pusi pu. Lapen te non nangli kedobom ke? Non kedobom ke neli Langthoipi Thiruk Teron rong. Dak Duarbagori constituency lo ke dei. Tangte J I Kathar hadak Sonitpur District along hadak ko-an rapkanglo nangli, hadak Jiten Phangcho pu YouTube along nangli pi, penang an rapkang pu nangli klardak alam News First Karbi Anglong kelang arat aphan thantha. Ahoklo lake. Kalang. Details itu jet thantha. Mane nelitum hadak Arunachal kedai. Arunachal pen 10 kilometer ne dolo hadi. Mane bekora jaga lo. Lasi hadak sorkar atum, Assam sorkar atum nangchelangle. So ke. Thangta bipin la tovar hadi. Thang si bui si la gari anta kacheleng aphan kasiksak dolo he. Asonsi dobomlo, lasi amatsi, laso ahut pensi jo, Kathar sir dak, J I Kathar sir dak, Tezpur hadi. Lason thaksi DC keklembom hadi. Lasi hadak rong asor atum, o Karbi akhei si dak vanglo. Alam chini arjulonglo hadi. Amat vanglo, chepachinilo, halo. Hadak ke Karbi arong nang survey lo, vanglo. Arong arong vanglo, survey lo. Survey pen amat ke bekuar ali chinilo hadi, thangta ave. Amatsi alangli, laso survey pen amatsi ali nangpi-etlo. First ali nangpi-etlo. Lapen ako kachingthur aphan pu Riso Nimso Ato aphan, tahal. Oi bing hadi, a master vansetlo. Oh. Hadak si apathanlo. Oh. Arong tin pi-etlo. Oh, oh, oh. Ali putli non, Pabhoi block, Misamari, Karbi Anglong lo. Oh, oh, oh. Ke Borpathar, Karbi Anglong lo. Moholi Pathar, Karbi Anglong lo. Moholi Bosti, Slaikhati. Karbi Anglong lo selo. Ekdom pi-etlo ali anta. La J I Kathar hadak, laso DC man me aphrang, penang rap re aphrang ke hadak dak kerap abang doma ave ente? Ave, ave. Ave. Avedetlo. De non J I Kathar rapkangdet pen pini arni doma ave hadak pirthe? Non abang dolo. Non kali ke di kerap amonit he, hadak dak amonit ke la non Karbi atum he. Karbi atum ke lapulo non sorkar si rapbomlo hadak atum. Kalang ni. Sorkar si. Sorkar atum kerap, kerap le he. Tame Karbi atum hadak nangchelang doma, atum Autonomous Council atum pen danglok kado atum. Avelo. Ave de. Avelo. Ave de. Tangte non Karbi Anglong MP kilik non Lok Sabha election po. Tangte la J I Kathar aphan nangli hadak ketheklong pen non dak ketheklong. Dei, nangli ta hala J I Kathar tame hadak si kedo ta nangli dolo. J I Kathar Karbi Anglong dokok ta nangli ta Karbi Anglong vangjuilo. Vang rapet, do rapet, isi alam le dei. Jadi nangli non MP election kehaiji, hai thekji ma thekthe, otomat state van thekji ma thekthe. La J I Kathar. Lake neli achini ateng lake ahok klem thek, alangli klem thek. Klem thek dei. Van thek alangli. Van thek dei. Tangte Karbi Anglong arat atum abangke non apor abangke election apor lo. Ihi damrup, ihi damrup dopik. Dei. La nangkedunde atum aphan nangli pilo puji? Lake neli achiningri ke la Karbi akhei aphan hadi. Karbi akhei adhorom do di anta di. Lasi Karbi pulote ilitum hala Boro atum le, tum Boro pari Bodoland hadi. Oh, oh. Halatum isivet, ning isivet. Isivet. Ajat adhorom ta do. Sita dhorom alam chipupe atum det khei aphan chinghonpik. Kalang. Lasi ilitum ta khei chinghon nangpo, det chinghon nangpo. India. Choningri Karbi Anglong arat atum aphan ana. Tokon ko do tangta neli choningri le. Isivet nangpo. Isivet nangpo. Ta, ta. Chorolo alangli J I Kathar alamo, alangli DC, Ladak Sonitpur district along DC kechodam along alongsi alangli amek hini ano hini thekdun longlor pen alam non nelitum chingki chethan ponlo. Lasi nanglitum aphan alangli nangpachinidun thek apot alangli aphanta suri suri akardom pajirlo, nanglitum nangkelang aphanta suri suri akardom pajirlo. Congress I asong ahin pen BJP asong atum Code of Conduct aron kekroikredet aputhak pherangke amei kangni. West Karbi Anglong Kheroni Mondol Congress Committee asai hem along pherangke amei kangni pon. Labangso amei along amat inut ST Morcha Congress asong along chepa-okdunthu lapen alanglitum kaningje pon alamthe le arju-ik senan. Kheroni pen Rensing Teron, News Fast Karbi Anglong. Kardom, pini dak nelitum Kopili Mondol Congress Office asai hem along nelitum isi akehai Mongol Sing Tokbi, alangli West Karbi Anglong District Kisan Morcha a Vice President, lasi nelitum Congress along nangchepa-okdun aphansi dak pini vang-iklo, lasi alangliphan nelitum Congress along pen West Karbi Anglong District a Congress along pen along nelitum along nangchepa-okdun pen nelitum ta dengponlo, lalo, lasi neli. Alangli Mongol Sing Tokbi asangho, alangli Kisan Morcha District Kisan Morcha Vice President, alangliphan sitame nelitum Congress along dengponlo, lapen alangli sitame nangchepa-okdunlo, lapen keklem kedam sitame nelitum kengkam isi pen klem ponpo seta, pi apotsi mo alangli BJP che-osi Congress along pa-ok nangkok aphan labang mo alangli pen le pathan nang. Si neli pini labangso press meet along pen neli kaningje pon kangtung abang lahelo, je non 26 arni abangke vote kejor nelo second phase Karbi Anglong ta. Lasi laso angbong pusitame BJP atum klempar atum non an sitame laso form mokha alanglitum abangke fill up ponbom BJP a workers atum. Lasi Lakhpati Baideo tangho, mate Orunodoi tangho, lahei scheme sitame non sitame fill up ponbom. Lasi labang nelitum ke chokche pusi puthipji, jongdamji, athe code of conduct abangke non dovoilo. Lasi la code of conduct abang dovoilo pulote opposition aphansi code of conduct dochot ma? Non BJP atum abangke code of conduct lagi kelang, mangtulo code of conduct lagipo. Athe rules pulote, aron pulote isivet nangji pusi neli abang matha. Pen isivet pusi neli matha. Seta alanglitum abangke non sitame joi joi pen form fill up bom, Orunodoi lapen Lakhpati Baideo scheme. Lasi dak rat atum manghudun nangne, athe abangke lahelo, je laso form latum alanglitum abangke fill up abang la chokchelo lapen longlelo. Non code of conduct lagi voi apor ahut ka fill up ke long ke longle, lapen ke duplicate a form rat atum. Lasi lason a form alangtum fill up voi. Lasi labang klemdun nangne, lapen ke ilitum tengnei, konane jongsi atok anu along sitame do, lason a form fill up voi pulote prapjin pen ilitum party a system along party a committee atum aphan pachini nangpo, lapen ke hala sorkari jitu flying squad atum aphan pusitame pachini nangpo. Lake aron si kalilo lapen net ingnang nangji latum aphan, bisar nangji lalo. Lapen ako kaprek abang lahelo, kaprek abang neli putu kangtung abang lahelo, je badu asong atum sitame isi aron abangke kroi nangji. Kroi nangji abang lahelo code of conduct lake election commissioner, chief election commissioner ahin pensi kapethik pina apot, laso abang aron abang arkan kedet nangji neli ahin pen, so dak pen choningri abangke lahelo. Lasi neli pini dak labangso press meet pen neli ako choningri thule thotlo, laso dak pen choningrilo laso aputhak abangke. Lapen non an abangke nelitum West Karbi Anglong District Congress ahin pen pusitame nelitum langlo la 6 number Diphu ST Parliamentary Constituency along nelitum kachetheklong abangke 90% abangke nelitum Joyram Engleng akehai. Ake nelitum a candidate si kehai abangke percentage dolo. Athe abangke dak West Karbi Anglong, East Karbi Anglong pen Dima Hasao pusitame nelitum langthai pen nelitum chinilo, lasi alangli si haiponpo, lapen ke kopine akaprek kaprek asong along kedodun keklemdun atum pusitame haihelo, athe India Alliance abangsi ilitum non abangke pehai nangpo, lapen India Alliance a leadership pen Congress mate Rahul Gandhi abangsi Prime Minister cho nangpo. Lasi lacholo pulote ilitum akesung keboi an sitame itum jokpo, lapen kaita pu tangtelo, kaita chethan ponbomlo, Article 244A abangke Congress a leadership mate Congress a government ahin pensi Rahul Gandhi arideng pensi mo piponpo Prime Minister mandetlo pulote. Pulo lason pulote akaprek asong along vote kejok, emethang ador keso vote abangke chephalang nonedetsi BJP aphan paremvek nangpo, lalo isi abangke, hini abangke ilitum akemang, ajak dingklui kemang abang Article 244A abangke chun nangji pulo tangte Congress aphansi vote pinangpo. Lasi kanghon kejinso ave ajoine si neli abangke pini Congress along nangchepa-okdun nangkok. Pen alanglitum neliphan nangpu pusitame neli chethagi avarsai do, alanglitum neliphan thangnat ta neliphan nangkipi puson ave, alanglitum along neli ko-an chepaduk pusitame alanglitum neliphan thangnat ta neliphan akerap ave, pini anta hiki tanglo ta akerap ave, neli kedamde kali, neli MLA along ta dam, MP along ta dam, CM along ta dam, nangrap tha pusitame neliphan abangke kerap thangnat ta ave, laso ajoine si pini neli Congress along kerap mo ephrang akerap do-i pu laso ning chethe pen. Pen neli ta kapahaidunji aphansi alanglitum along neli ta Congress along chepa-okdunlo. Neli Kisan Morcha Vice President kikhidun loksi ningkan 15. Ningkan 15 neli khidun voi. Pen neli registration do. Sitame non abang neli laso arpu pen che-osi neli non Congress along chepa-okdunlo. To, kami selamat datang. Pini marjan pen nelitum, nanglitum aphan akenangsot nai alam, arsikjit alam kethanji aphansi nelitum labangso alam marjan pen ke selam ponlo. Athe ke lahelo, non parliamentary election mate MP election tebokhet tanglo. Lasi labangso MP election ahut ilitum kopi athesi APHLC party aphan kepahaidun vekji pu itum akenangsotlo. Kopi aphanlo J I Kathar aphan itum kepahaidunji, halabangso alam nanglitum aphan kethan kimu ponji aphansi nelitum labangso alam marjan pen ke nangselam ponlo. Athe ke lahelo, non ilitum labangso parliamentary struggle mate labangso MP election ahut akehai J I Kathar aphan kepahaidun vek nangji pu akenangsot angbong pen, do-o angbong pen neli nangtum aphan kethan kepaklang ponji ke lahelo. Aphrangsi la Article 244A asai kepachun vekji aphan mate autonomous state kepalong vekji aphansi ilitum akehai J I Kathar aphan non tu pahaidun vek nangji. Lalo, lapen inglong akhei aphan sakuri akejoi pen pithaiji pusi APHLC party pen cherai pondun. Halabangso ajoinesi ilitum J I Kathar akehai aphan kepahaidun akenangsot. La-anchot ta kalilang, ilitum self help group aphan, self help group atum pachingthurji aphan lakh 1, lakh 1 pon vekji pusi APHLC party pen manifesto along masi cherai pondun ton marli atum. Lake itum apai atum mate self help group atum aphan pachingthurji aphansi labangso avarsai abangke party pen pipon. La-anchot ta kalilang, youths mate riso ejang atum aphan kepachingthurji aphan, business akam keklem ponji aphan alangtum aphan lakh 10, lakh 10 tame piponji pusi manifesto along masi APHLC party cherai pon ton marli atum. La-anchot ta kalilang, sai katiki atum aphan lakh 5, lakh 5 atangka tame piponji pusi party pen cherai pon ton marli atum. La kadokave kecherai do-o angbong pen la son pho apoint si nangtum aphan labangso a-poster pen nangpachini ponlo. Lasi ilitum non adihu akehai J I Kathar aphan itum ador kesung pik ahut alangli kipi vekji aphansi nangtum aphan nangchunri ponlo. Nangpi jamu pen tini, nang ye son ko tini tani. Kardom don marli. Ilitum methang arai jongsi chelongvek nangji lapen chingthur, ahok akachingthur jongsi ilitum nangji pote ilitum Sar J I Kathar aphan lo KCR arjan along nangtum bervek nangpo, anpar ilitum kelong nangji, keche atum nangkethilap asakori. Lahai ilitum chelongpo, ilitum kethekthe ke kalilo mate ilitum kethektang quality kedotang atumsi bo bui ruilo ilitum adet along. Ilitum akhei atum sitame ilitum aphan nangthi ya, di Himanta Biswa Sarma a constituency amonit atumsi nangthilap di ilitum aphan. Halahai sakori ilitum kachepalong thuji pute la itum asar J I Kathar aphansi ilitum pahaivek nangpo. Hailo pute alangli masi ithanlo ilitum aphan lapen ichechaklo, ilitum aphan ipeplengpo, ilitum ahok chingthur longpo. Don marli atum, la KCA arjan along nangtum adon kesopik a-vote kepiji aphan tengneri. Tengneri. Nangtum adet longri apharman, hemprek apharman, sakori apharman, sai ketiki apharman, business apharman, asontin ta APHLC pen cherai dutlo. Lasi itum adet longri kachingthurji aphan, kejok vanji aphan, la KCA arjan along nangtum adon kesopik a-vote kepi tengneri, don marli atum. Kardom.